tabuk ke chung ready yang bai kha phung ni simi ready yang lai mani tabuk si payo tei phung ga haino ko shari ba haino bang mani mar kheno angka tabuk si 11 rok baje si payo na shari rok angka tabuk shari bu pai kha satong tong kha hingke thanglai sinai hingke ang nogo tam bagai thang hingke abo nongni bagai bo kaisa kotor ma surprise hinai wansok di abang nong no sepan nukyakhu ke ani live ni hingke ta asake kotor no aba ani asuk kosto ni phol Norok ani video no paithak jora ani vlog na angno kusogui mani joto naikisi saiman nai abang tamni bagai thangna nai tong ke abono chung tabuk thangpuro Bisramgonjo bazaro kisa bathak lainai kisa habnai ke Norok nai tong di ke chung okholai sinai tabuk hingke chung dugmali bazaro mane mungshananan bagai naisinglaijak ge tabuk ke aro neongkholai kha tabuk dumka parangi phaika hingke iko naidi road repairing choli tongo haini bagai jaga chaglai yang tongkha gari hingke tabuk sokpai kha chung takar jola chomniwo hingke iko oro haino tini tamjani bazar jotono bondamang tamajani khatini saimanliya hingke abono tabuk yang left side ti koi thangrana chung yang left side ti thangke takar jola bazar malainai hingke chung chini nok biang ti thang yaba ang nong no phunugui tongo je phaising bupra hingke aro nang joto phunugo nong no kat khaya karei ke kobo khe takar jola bazarni bridge hingke oro ni simi ang nong no kisapano video kat khaya karei no chini nogo bo biang lama tui ferei thang ang abono nong no phunuknai haini bagai Norok kisa kha logoi nai tongdi je ani nog biang ti thang nai na musungkhe abo nai tongdi hingke ko yang tuino thango hingke tongadi naidi jotono dibor jora ba bazar siring ungjak hingke ko yang left side tui koisa sinai ko yang tuino thango obong kha Nobodoy school katal khulokjak mani hingke tabuk khe chung finally Bisramgonjo sokpai kha tabuk hingke Bisramgonjo bazaro sokpai kha hingke chung tabuk ui koyang ti dogan phaiting kisa guri ui nai tam manno phaijak ya butuk kha Bisramgonjo bazaro mane phaibano bazar bising hapjak ya ri dogan rogo mujo sapangma hayang bai thangka abono tabuk ri dogan phaiting thangnai grana nobo nai tongdi ang nongno phono kanu hingke Norok no kisai Bisramgonj ni view phunugui rewanai ko naidi hingke chung ko Radha Krishna Jewelers ni sijang nangnai o gana tuino thangnai ke ko lama cross khai phaika tabo hingke ri dogan ni line hingke tini hingke to bazar ni baria haipano iko ri rok phalai tongo ge nai grana oro hingke to Thursday bai ko Sunday si bazar hingke abono babuni bagai tabo polo t-shirt nai tongo hingke amono babuni to kisa bohok rok kotor hingke double XL nai kha hingke obo to chaja khab kotor no haipano tamjani kichik ja aboni bagai nalia hingke tei kaisa dogano phaioi iko nai phaika obo haino double XL no soft ongjang no hingke obo ojon jang no ya haipano naina kha hingke obo bona kha duita na kha 300 600 riro kha hingke abono paina kha boni bagai ke tabuk khe komla dogan no sokpai kha komla bangmani komla mela haisiong tongsibo komla bo kaisa pano hamya kore jotono kaham mangno bobno naya haipano angkhe pomegranate no si hamjago ba obono sekang nai phika kuchung ong tongo hingke iko naidi jefro panang sebui nai kerak hingke no kaham hingke ba hingke khumulongo hingke obo ko 400 per kg hingke oro hingke 200 hingke busuk kelaisa ambagai angke oro hamjagai kona kha marke nang thop thokjago omo thuirok bo kapo hingke ang marke chajago bo hingke komla kaisa 10 taka si pungke naina kha kaisa komla obo alibo 40 taka hingke asongno nasibo hingke tabuk thanglai sinai kawaina kha tabuk si kopalo satong chak nang phaisibo haini bagai kisa glass tiklaina gana
hingke osok jora khe Bisramganj paimani klai khata hingke tabo khe chung melagorni view siu sokpai kha hingke jotono auto driver rok naithok ke auto gas nana bagui bathak baijak naithok bai mani line khai hingke abonoi ko jono jotono sungbon rok melagor bai busuk hakchal hinai hingke ko abono chung Agartala rokni yang khumlong rokni phaikhe chini yang left side tuino chung koyo yang left side tuino chung chini nogo thango mohon buktui hingke chini melagor bai chini nok salmani hingke 30 minute ni lama hingke abono ko lama tuino chung fero aboni bagai norokno ang je bupra tongmani wo hingke kaisa pano video cut khaya karai direct phono go hingke norok nogoi nyaman khana ke mohon buk parangai phaiui tabo chini teban dalo sokpai kha toro bahaino bazar sireng nongjak tini tamoni bagai ang khang bo kaham ke saima liya norok saiman tangke comment khaidi hingke iko bongkha chini teban dal bazar Abo osok jora sokpai khe nogo sokpai mani haike no ma tongkha tongthogoi thangoro ni hingke to chung himui phano thangai mano ge tabo hingke norokno chini Tripurani boroi naithok singer plus actress bo tei blogger bo norok sabni kok sai tongkha ang norok sai nyaman tongkhana obo wngkha bai rumi songni nok i ko je norok no hunui tongmani obo no bai rumi songni nok ke borok iko o lamatei iko o yakrai tei parangai thango borokni nok norok no hunui tongkhana kisa jomkhai phonogan i ko bo borokni nok katal tangmani rok obo no wngkha borokni hatai hingke o ganarano chini school yang opposite side hingke chini Tebandal school gang orono 12 pass khai thangka o school no hingke abono o school ongno nokhe ageni din si moitamano tabo hingke ang nogo sokpai kha Buarin hai khaidi iti buri rok boko lai ta kita te tang ta tabo khe nogo sokpaiui mairok chabai kisa rest khaiui iko ang manai tumanna rei rograna obo hingke ang awan serui tumani hingke obo hingke ang ani khokleng khagui tui phaimani amano yapharui rei rokha abono bo khulogoi nai tongo iko bo hingke babono ro phaimani bo chumui nai khanai di bhayong dehe soine lawari no soine la double XL tui phaifansi baboni iko tight chongo hingke obo bo chomjak abo kisa kotor tui se asok tai dongo hingke ba tei obo hingke tei bo marung soknai omo tei bo chikono haini bagai bo tei chumui sinai li obo tei bo chikon nai hinai hingke abono boni bagai tei waisa paike tei bo size kotor ni si ma paisinai hingke obo hingke ani dara kusu bono ang ani awan khai tumani no yapharui rokha test khai nai di hinai iko bono gari tir phaman nai di kejam seong thangka ni chalo gari chalo di ni bungtam sala to ni bungtam o Alex tibrani bungkhe tam sala ola bigibla genok tak tam chai tong am chai tong go nok kuni sabokra to sala sabokra ai bokusu nungokra angutko nungkusu anke boke okra ni boke okra bodada no